Maria tanto puracha sobuya ida sensitivini nabega ariya kurundara chaga nabaye kera bamura babere bayengo tumbo chisuneka nabayanya nakubaka abamurana banyara okwera eyabera amayanga sana eyabera obororo sana batwara abantu bakurega abantu abikonyora negasi bari ngekuru abamurabu nchengo bari ngekuru abamurabu nabasunika mate isibonega Bari yaciye ya polisi yanyare kobaira abamurabu ebarenge abamurababere kurusune kamate igagen chonche nandebe ebarere yaberete dewoita bange kubose tekora abange igota goteba igamenye yose serikali yeto inyaye kwigeje bareye egoteochi sensitive logoro ira accident yabarere kinama tukamanje igona kweroji baderi ile tonya ko be kunonya pambuga ile tonya re bakona abantu bari ira accident yakora tene mara mange unabone una yakorakana ila ya kore ya ko chibreki nabo yatema kubitaya ne chioni bona tenya ati nabo kera abantu bamintoga abanya kubakora bakwera abugabu